Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Segala puji kembali kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada malam hari ini kita dapat berkumpul kembali di tempat yang penuh berkah ini guna melaksanakan kewajiban kita, yaitu salat maghrib secara berjamaah. Dan insya Allah akan dilanjutkan dengan acara rutin kita, yaitu pengajian malam Rabu. Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang akan membawakan tauziah adalah alena gurutta Alimuddin Sagaf. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah yang berbahagia, mari kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan memperbanyak membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yang termasuk dosa besar, pembunuhan. Membunuh manusia yang tidak pantas. Itu dosa besar. Berjudi, berzina, merampok, dan seterusnya. Jadi perlu dipahami yang termasuk kategori dosa besar. Iyaro dosa besar-e pembersihnya, pappepaccinna adalah taubatan nasuha. Tobat nasuha, pa inappa wedding terhapus iyaro dosa besar. Yasengnge taubatan nasuha, kita punya niat menjauhi perbuatan-perbuatan yang sudah kita lakukan. Perbanyak istighfar, menyesali semua yang pernah dilakukan, mengembalikan semua hak-hak orang yang sudah diambil. Maka tu tau tania punnana nangalai, termasuk dosa besar. Modus-modus penipuan banyak, baik tertulis maupun lisan. Menyesali perbuatannya, lalu meninggalkan yang tidak baik, melaksanakan yang baik, taat kepada Allah. Tania yaseng tu toba, nasa toba na pappeso manenni. Namo sempajang pappeso to. Bukan toba namanya. Akhirnya iyewe kasi premangnge, dia sadar, mau toba. Aserani pulona tau, aserani pulona asera tau nuno. Ika mau toba. Pak, namo sipenno langi tanae dosa, saralo muki toba, naddampaki Puang Allah Ta'ala. Allah Maha Pengampun. Iyamitu nacacca Puang Allah Ta'ala, tau de nengakui asalanna. Catoba, tenasa alena, tongeng. Nah, ini. Akhirnya jokka makkutana seddi pendeta, makkeda, "Eh, pendeta, kamu apa laleng natarima Puang Allah Ta'ala dosa, tobatku?" Melo na tobat, betul-betul saya mau. Makkeda, "Aga salamu?" Nasa aserani pulona asera tau uno. Nasa, "Wah, namo tu seddi de ko to paressa." Apalagi ko serani pulona, sedena galalo natarima Puang Allah Ta'ala. Dosa apa dolo. Begitu emosinya, natteru nuna iya pendeta, digenne 100 to nuna. Hadis saya di Riyadus Shalihin. Tapi tidak putus asa. Jokka makkutana seddi to panrita. Makkeda, "Tomopa gaji laleng natarima Allah Ta'ala tobaku, 100 ni to uno." Makkeda to panrita, "Namo sipenno lengi na tana nasal. Toba tonga tomako, toba nasuha. Naddampengi Puang Allah Ta'ala. Innallaha ghafurur rahim." Maraja addampeng. Ini jadi addampeng ko tanya tasala. Tapi syara'na salai kampong, nasaba timondok tu kampong ni, de' ga percaya ko. Coba gere, tappa massonto-sonto makessing ko, tappa lo masigi, marukka tu tau, weh, selleng baru. Jadi kasih perasaan, jadi tinggalkan. Akhirnya nasalai kampong. Jokka seddi kampong. Namattengnga lalengngi, de'pa nalettu koro kampong nalai nonroi toba, mate hadirin jamaah. Di tengah jalan. Pole ya jalanna. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhirnya turun dua malaikat. Malaikat pangonrana ranaka sibawa pangonrana rana suruga. Masing-masing mengkalai makkadai takku ye. Makkadai malaikat pangonrana ranaka naseng takku ye. Yena he tauwe 100 ni to nono ri pagade cinna. Makkeda toi malaika pangonrana suruga, "Tekku ye, nasaba toba'ni." Na iye to tobae pada moto de'ga dosana. Na iye tomi tama suruga ranaka tongke dosana, to mabaccingi dosana, de' nawedding tama ranaka. Wajib tama suruga to de'ga dosana. Namuni de'ga decenna. Na iyami tu patama taranaka dosami. Itu sabana anak loloe, de' natama ranaka. Tama suruga anak loloe ko mate, nasaba de'ga decenna, de' tu gajana. Maggebbang itu ngelata becala tanah ke daerah dosana. Nah, jadi begitu. Akhirnya bertikai sipangewa sipadua, akhirnya Puang Allah Ta'ala menurunkan satu malaikat menjadi penengah. Kainoko mutengngero persoalanna Malik sibawa Ridwan. Masing-masing mengkaleng orangnya. Akhirnya malaikat turun sebagai penengah, hasil kesepakatanna makkeda isukai. Isukai. Tega mabela najokkai, naiya ero naloloe najokkai. Iya ko mabelani najokkai, tawana malaikat suruga. Nakko mabela mofi najokkai, tenappi macawe nasalai, mabela mofi ro melo nalettuki, tawana ranaka. Akhirnya, isuke. Ternyata wettunna melo leppu, taggiling ini, ero nagiling alena, akhirnya berbeda, beda satu jengkal saja. Macaweni najokkai toba, mabelani nasalai. Jadi keputusanna toli suruga, hadirin jamaah. Nah, inilah dosa. De' nawedding tuo icapa dosa. Ya, manusia pun tokki massempajang. Ini ilang kulo kemutu dosa, menjadi penghambat. Yang kedua, dosa beccu. Iyaro dosa beccu bisa terhapus dengan amalan-amalan kebaikan. Yaitu massikkiri, maddunu dosa. Majjama-jamaki padatta selleng, maddunu iyaro dosata sampai lepas tangan. Itu ko majjama makessing ko mettettai. Nah, suami istri, ero bainewe makkunrie, narekko majjama lakkena nemmo limanna, maddunu dosana. Mega to tu makkunrai, Nacarubeangi buranena. De' nawedding. Dalam Islam itu, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki itu pemimpin dalam rumah tangga. De' nawedding makkunrai makkelo ri ale. Mega to makkunrai, napakalebbi burane laingnge, naiya lakkena. Ko burane laing, woi, tapi lakkena agi-agi napuarangngi, tidak boleh. Ini yang satu wajib dibersihkan. Yang kedua, selesai ni ro dosa ya, wajib bersihkan. Nah, jadi Nabitta de'ga dosana tu, itangi tamana suruga. De' nengka nalfa istighfar 100 esso siwenni Nabi e. 100 esso siwenni istighfarna Nabitta. Ijaming de'ga dosana, ijaming temmenna suruga. Apalagi kita ini. Sikurang-kurangnya sisebbu. Coba kira, 200 setiap salat lima waktu. Lima kali 1000. Istighfar. Itu zikir. Hadirin yang berbahagia. Kemudian yang kedua, wajib ipaccingi, iyanaritu al-hadas. Ahaddesekengnge. Dua haddese, engka haddese beccu, engka haddese battoa. Iyaro haddese beccu e wajikengngi jenne. Iko engka to de'ga jennena, haddese beccu senna. Haddese beccu senna. Iko meloki hilangkan haddese beccuta, berwudu. Perbanyak wudu. Sunna to, hadirin. Tuli pakkabariro jennetta. Jangan satu wudu, dua salat. Biasa itu kan Isya dengan Maghrib. Kessinni ro diperbaharui. Kenapa? Makin banyak berwudu, makin banyak dosa-dosa kecil berguguran. Bayangkan, apa mulaki ibissai limae, egana dosana limae, salah tuju nakaraba maneng. Apalagi pejabat, salah tuju natanda tangani maneng. Nah, itu bahayanya. Begitu berwudu, berwudu. Nah, makessing. Jadi, aja sah berboko-boko. Bahkan Bilal, itanai ri Nabitta, "Eh Bilal, onna wenni wengkalinga seppa-seppa'na sandala'mu ri lalenna suruga." Begitu kepekaan Nabi terhadap bawahannya, namo oni-oninna sandala'na nissetto, inilah pemimpin sejati. Aga decemmu, Bilal, tamani suruga sandala'mu, iko mani, itajami matemu. Sebab persyaratan masuk surga adalah mati. Oleh sebab itu, kalau mati jangan terlalu sedih. Itu kurang teppe'na, gora-gora, merang, manenna-nenna, katutu-tutu, ko matengi. Padahal syarat utama masuk surga mati dulu. Maka bilang, "De'to jagawi sa isurona Puang Allah Ta'ala." Imero bawa iya, setiap pura ka majjenne, massempajang sunna jenne ka. Teh. Setiap pura majjenne, bila sebelum kering air wujud di tubuhnya, massempajang sunna ka dua rakaat. Dero nengka nisuro ke Nabitta. Fa mega tu sunna, de nengka nafogo Nabitta. Termasuk ni perbuatanna Bilal. De nengka nisuro ke Nabitta, nafogoi. Karena ada sentuhan hati, ada hidayah. Tapi begitu Bilal mengemukakan di hadapan Nabi, Nabi merestui. Kada dilanjutkan. Jadi sudah mendapat legalitas dari Nabi. Jadi dia yang diragukan. Pak, ya, ini ke Nabi. Kada lanjutkan. Jadi, masyarakat situ tu ero, Iyako to tama masigie, jangan langsung duduk, nacca Nabitta. Mega to tau langsung tudang. Sedangkan to lo bolana, padatta rupa tau to melo paramisi olo, mappakalebbi, mappakarali, de wedding mattaru-taru kita manapati. Apalagi ini Baitullah, ko langsung Allah Ta'ala ye. Apa keadaanki? Micawa saja tallebbi-lebbi lalenna masigie, fattakafa kuburu. Ketawa berlebih-lebihan. Apalagi maccarita-carita lino, woi. Bicara dangkang, harangi transaksi dagang dalam masjid. Tanya onrong abbalukeng masigi. Onrong arengngerang ri Puang Allah Ta'ala. Lalenna arengngerang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iko to pertama sigie, salat pertama dilakukan tahiyatul masjid. Kemudian salat sunnah wudu. Yakko dettopa namarakko jenneta. Aero masero kessito iya malakeng. Ini Bilal. Amalannya ro. Ya. Jadi hadis beccu. Yang kedua hadis besar. Ero hadis maloppoe, hadis battoe, wajike cemme. Iko engka tau ajunukeng hadis besar senna selama tidak mandi. Makkotoro makkunraie, narekko pura maddara uleng-puleng, pura da melahirkan, ada namanya darah nifas. Itu hadas besar semua. Bagi wanita, sudah haid, sudah melahirkan, itu darah nifas, kalau sudah bersih, darah nifasnya, de naga masuk esso, wajib ni cemme, inappa massempajang. De nawedding natunda-tunda. Makkatoro makkunrai, mapaccing ni pole darah haidna, natunda, natunda. De si nassempajang. Pallomo-lomona Allah Ta'ala, de'na nisuluri ero sempajang itettangnge idi makkunraie selama haid, selama nifas. De'na nisa, de'na pada puasa, harus diqada. Jamaah yang berbahagia, perlu tu yaggurui carata cemme dengan benar. De'na wedding cemmeti. Ya. Ini yang kedua, hadas. Hadis kebeccu, wajib ke jenne, hadis battua, wajib ke cemme. Yakko junukekki orowane makkunrai, de'na weddikki majjakka. Sebab rambut yang gugur itu hadas seumur hidup. Wedding sa majjakkaki, yale rambu ifacce cemme. Fajunuketto tu gemma. Iya, mega tau de nafahang, iya. Pak, mega tu ustaz de lo bahas, naseng bahasa, naseng bicara mariawa. Padahal mendasar penting. Jadi, de weddikki majjakka di makkunraie ko hadas besarki, paddeppungi ro gemmetta, ifacciri cemme. Nasaba hadis sekettin, yekko mataddanna gugur begitu dah. Lettu sori monri, ajunnukeng iyaro gemmetta. Mengadu nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama di tempat ini. Yang ketiga, wajib faccingi iyanaritu najisi. Nah, iyana pentingnya. Najisi. Iyaro najisi e tellung rupa. Ada tiga tingkatan najis. Pertama, an-najasatul mughalladhah. Najisi berat. Najisi loppo. Najisi battoa. Najisi battoa makkoe tidak sah menurut syarak. Hanya Dibilas-bilas, isirang-sirangi, harus as-sattu. Isarettui senna. Iko nakennaki najisi battoa, isarettui. Yasengnge sarettu dua alat pembersih. Pertama, air, yang kedua, tanah. Isarettu senna. Iko nalefaki asu, karena ero asue najis, anu, termasuk najisi battoa, babi. Air kencingnya, tainna, air liurnya, makanya biasa naceng agamata mappiara asu ki, neke maccaki paccing ero yasengnge najisi battoa. Fa engka ulama di Jakarta namanya Nasution, banyak anjingnya. Protes. Biasa nalarang Allah Ta'ala mappiara asu, cuma harus tahu cara membersihkan najis besar. Engka meto pakaian khusus napake ro Pak Nasution, ko melo bergabung anjingnya. Tidak dijilat kulitnya, hanya bajunya. Ada pakaian khusus. Itu salah satu cara. Saba ero anjingnge, Puang Allah Ta'ala meto pancaji, de nawedding dibenci. Bahkan halala yanre tangkapan anjing-anjing yang terpelihara. Suruh memburu, dia tangkap hewan-hewan atau burung-burung. Nah, sudah terlatih, halal dimakan tangkapannya. Nah, jadi engka mato gunana itu asu. Nah, pancaji sappangan tau, penjaga kebun dan seterusnya dan seterusnya. Jadi betul najis besar, tapi paham. Yakku ibisseni najis besar yewe, disiram dulu air pertama. Karena tujuh kali. Wekka pitu bissai. Pertama air, lalu tanah, ngambil tanah, malaki tanah mapaccing, kai-kai yolo ro tanah e, yawa-yawa yala. Aja lebo'na, kamane cuki naga. Ya kan? Ikai-kai yolo, ero yang bersih. Tapi gosok. Dua kali ni. Nappa air. Wekka pitu. Di antaranya satu tanah. Ini namanya sattu. Nakenna pakeatta, nakenna olita, ya. Begitu cara membersihkan, baru bersih menurut syarat. Namu sidaro ibisseng narekko de nakkoro, de namapaccing menurut syarat. Ya, terutama ero lecca te asu. Makanya itu sandal harus ada tempat khusus. Terutama lecca te asu, nah, lecca tau itu majjenne. Nah, itu tanggung jawab dosana. Karena kebersihan itu, inti ajaran Islam adalah kebersihan. Kebersihan lahir batin. Magi nakenna tau e penyakit-penyakit karena kurang bersih. Ya. Karena ada makhluk Allah tidak bisa dilihat dengan mata langsung. Ada namanya virus, ada namanya bakteri. Ya. Sebab engka tero paham, sininna de nite naseng degaga. Naseng degaga Puang Allah Ta'ala, sebab de nengka nita Puang Allah Ta'ala, iyaro komunis itu. Padahal tidak semua tidak dilihat, tidak ada. Pura ni kami tangi. Tapi wajib diyakini ada angin, karena dirasakan. Sakit, pernah lihat sakit? Ndak, tapi dirasakan, ada namanya sakit. Jadi tidak semua tidak dilihat, tidak ada. Ada toni virus e, dena nita mata, harus alat pembesar. Makanya te corona itu virus. Dan seterusnya. Ya, harus bersih. Nah, ini dosa apa? Najis berat. Itu pertama. Yang masuk ini adalah anjing dan babi. Itu berat. Yang kedua, yang termasuk najis, ya, ini dulu kita mau luruskan. Apa itu yang termasuk najis? Yang termasuk najis pertama, bangkai darat. Sininna olokolo mate de nigere, keputtanangnge, najisi maneng asenna. Yakko igessai, wajib dibersihkan. Itu bangkai, yasengnge bangkai pakke olokolo mate de nigere. Pakke senna. Ero saba'na penting tenagguri maggere, pakke yaseng gere kedua. Harang yanre gere kedua. Aga yaseng gere kedua. Dua alat dipakai membunuh. Gereng piso. Nappa ipateppakke wenre-rede, bangsana saya kalau ditutupi. Mega tu Kristen maggere, mabbalu manu. De'tu nawedding anre gerena. Makanya biasa ya, kalau ya paggere, kembali kamar. Nasaba de'pa namate, nateppani ke wenre, tania piso mpuno iyaro wai, iyena yaseng gere wekka dua. Iko engka manu iti gere, tappa lari ki wai, kemi wai mate, de nawedding bakke senna. Semua bangkai haram dimakan, hukumnya najis. Kecuali bangkai ikan. Itu balewe, de'to nawajib gere. Assuruntuki bale ke waiye, ke saloe mate, de namagaga ya. Tania najisi, halala yang. Ulama membagi, apakah semua di air itu halal dimakan? Engka panrita makkeda de, semuanya halal. Engka tu makkeda de, semua yang bernapas dengan insang masuk kategori ikan. Yakko bernapas dengan paru-paru tidak masuk kategori ikan. Bangsana ro ikan paus, ikan lumba-lumba bernapas dengan paru-paru. Toi mende tu masseppu, mala udara, ya balewe bernapas dengan insang. De'to nawajib gere balewe. De'to na najisi. Nah, ini ko hewan-hewan darat, baik dimakan, tidak dimakan, asal pakai najis ya senang. Wajib paccing. Yang kedua, masuk kategori najis, darah. Darah. Semua darah, darah manusia, darah hewan, dimakan, tidak dimakan. Itu sebabna de'na wedding pattarima ero darana olokolo igere. Pak, itu torolo mega ero napattarima ko maggere sapingi, maggere tedongi napattarima darana, dibekukan, mattekke, nappa nanasu. Harang yanre darah. Ya, kesing pahatta. Kamu darah de'na najisi, darana yero bangsana bampae tidak berwarna merah, darah putih, serangga-serangga. De'na najisi darana ero. Kalau darah, kalitutuki ko maddari sitta tassempajang, paccing yolo. Kemato darah najis tapi dimaafkan. Darana ero namoe, ko nagiki namo messo biasa tu messu darana itu darah dimaafkan. Najis tapi dimaafkan nasaba hallomo-lomo Puang Allah Taala. De'ni rita hanya kecil. Jadi, darana bampae, serangga-serangga, itu tidak masuk najis. Kemudian ketiga nanah, ya, ko manana jeta, bersihkan dulu. Ya. Sebenarnya itu nanah, darah yang membusuk, itu disebut nanah. Ya. Kemudian, semua yang keluar dua pintu. Semua keluar dari dua pintu, itu masuk kategori najis. Pintu depan, saluran kencing, pintu belakang, BAB. Sininna messu e karo makkue togi, maddumpu togi, mattekke togi najisi. Makkedamaki, ero tu tania najisi, maddumpumi, masuk kategori najis. Jadi ko engka sularata kuriat tura kali tutuki. Makanya hati-hati ero pakeatta melo ipake mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Terutama pakaian dalam. Idi pabbalu ke sentera, biasa itu napake mabbalu, itu pake massempajang. Hati-hati. Sedangkan kalau makan ceritanya ada pakaian dinas, ada pakaian khusus, apalagi kalau mau salat. Iyaro na malebbi sempat, menurut Nabitta, pakaian, warna pakaian untuk salat, warna putih. Apakah hadisna, "Albisu min siyabikum wa fa inna min khairi siyab." Makanya Nabitta, pada pake maputih ko, iyanaro pakaian kaminang makessing warnana dalam salat. Itu sebabnya mega tu tau te massompo bolo massempajang, iragukan itu, Pak, kebersihannya. Pak, jadi kan sessa. Kaga paketa sitaun ni dengan kata sessa itu. Yakin ni mapaccing. Sunnah itu massongko putih ki pakaian Nabitta. Arti itulah yang terbaik untuk ibadah. Kalau acara-acara lain ya boleh-boleh saja. Nah, ini pemahaman kita. Semua yang keluar dari saluran dua pintu, ya, baik manusia maupun hewan. Ya. Termasuk najis, yaitu air arak, miras, masuk najis itu, makanya haram diminum karena najis. Namo de to namabo, makkatu tu faham, ifa naseng namabo, naharak to mabo. Tidak begitu. Nah, karena najis, sedikit banyak haram. Nasaba najis, dene wedding anre najisi, dene wedding inu najisi. Nah, itu. Apa ko mabo ni, lesi persu. Nah, itu. Jemaah yang berbahagia. Ini masuk kategori najis. Najis yang kedua, an-najasul muwassit. Ada namanya najis sedang. Najis lolo tengah. Bahasana adalah kotoran manusia, kotoran kucing, beda anjing. Ya, itu. Cara membersihkan najisi lalo tengah, padduan rupa tu, engka najisi baru, engka najisi lama. Kalau lama cukup disiram sampai bersih. Kalau najis baru, tiga prosesnya. Ini najisi lalo tengah, tellu prosesnya. Pertama, membersihkan bendanya. Ifalesang tekkena. Yang kedua, ifalesang lengngona. Yang ketiga, ifalesang bauna. Iya pa niaseng mapaccing, lennyepi ero, lennyepi tekkena, lennyepi lengngona, lennyepi bauna. Nappa yaseng mapaccing. Iko to mau cebo, apa makkekue kan serba semprot. Yekko semprot, nulle denne palesangi lengngona. Yekko tania lime, marakkepi. Nappa, yemo lime mabbongo lime lebbi perlu yawa mabbongo. Nah, jadi hati-hati ki. De no mapaccing. Nappa jenne ni massempajang. Nah. Jadi, kemudian yang ketiga, najis muhaffafah. An-najasatul muhaffafah, najisi maringan. Yang masuk najis ringan, temena anana oroane de panengka nanre inanre. Masih proses menyusui kurang lebih 2 tahun. Cara membersihkan, cukup dipercik-percik. Maka Nabitta ko itemeka pona Hasan Husein, nafecik-pecik ni wai, de tena sessa. Itu kalau najis, yang itu. Jadi ini penting sekali. Tamu ngerti apa, Pak? Nanti ada waktu disambungi alat-alat nanti yang dipakai pembersih. Ifakat dipakai aga wedding dipakai mappepaccing. Apa engka to tu de na wedding dipakai mappepaccing. Bahkan engka wai makkaroi dipakai mappepaccing. Nah, sekiranya inilah, mudah-mudahan engka pahatta, engka pasuwatti lanjut-lanjutkan. Tarik makasih pahatta ri sisunna at-tahara, appepaccinge, na wedding mapaccing ki tarima ibadah Allah ri sesareng Allah subhanahu. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.